Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob hmov tshua txhua leej txhua tus, zoo siab rov qab tuaj ntsib nej nyob rau saum YouTube hnub no. Hnub no kuj yog hnub tim 26 lub 6 hli ntuj xyoo 2019. Tuaj ntsib cov niam cov txiv cov phooj cov ywg nyob rau hnub no kuj yuav rov qab los tham me ntsis txog kev vam meej, kev tshawb fawb txog lub ntiaj teb no, hais txog ntawm lub hli. Hnub tas los kuv twb tau tham txog kev tsoom tub txawj tub ntse lawv tshawb fawb txog hais tias yog vim li cas ho muaj dab noj hnub dab noj hli. Yog li hnub no kuv yuav los tham txog qhov hais tias yog vim li cas ho muaj hli xiab hli nqe. Qhov no kuv tsuas tham raws li tsoom tub tshawb fawb, tub txawj tub ntse lawv tham cia tseg nyob rau hauv taub ntawv. Kuv kawm txog kuv pom txog lawv txoj kev txawj kev ntse uas lawv muab sau tseg rau leej neeg lub ntiaj teb no tau kawm, ces kuv thiaj muab coj los tham raws li qhov kuv kawm. Kuj tsis yog kuv yog tus tshawb, tsis yog kuv yog tus pom, tab sis kuv muab coj los tham txuas ntxiv rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, tseem ceeb cov nyob pem toj roob hauv sab los yog cov tsis tau mus tshawb tsis tau mus nrhiav, thiab cov nej ho nrhiav tsis tau txog tsis tau hnov tsis tau pom los kuj ib yam nkaus. Ho nej cov tub txawj tub ntse, tub nom tub tswv, nej yeej paub nej lawm na, nej tseem paub ntau tshaj kuv no lawm, los kuj thov zam txim thiab. Yog li ntawd mas ua ntej tshaj plaws kom peb nco ntsoov hais tias lub ntiaj teb uas peb nyob no mas nws khiav ncig lub hnub, ho lub hli khiav ncig peb lub ntiaj teb li kuv twb tau tham los ib lwm nrad. Dhau ntawm peb lub ntiaj teb khiav ncig lub hnub lawm, peb lub ntiaj teb no tseem tig thiab. Tig ib hnub los yog 24 xuab moos no mas nws tig tau ib lwm rov qab los txog qhov qub. Yog li no thaum peb lub ntiaj teb tig lawm thiaj muaj nruab hnub thiab hmo ntuj. Thaum lub hli khiav ncig peb lub ntiaj teb lawm thiaj muaj hli xiab thiab hli nqe. Mas hli xiab thiab hli nqe no mas los ntawm qhov hais tias peb lub ntiaj teb tig, ho lub hli ho khiav ncig peb lub ntiaj teb. Ces thaum peb lub ntiaj teb uas peb nyob no tig mus nraim lub hnub, ces thaum ntawd yog tsaus ntuj. Thaum tsaus ntuj es lub hnub nraim peb lub ntiaj teb ntawd lawm, lub hnub tus duab ci ntawd ho ci rov saum ub, ci mus rau lub hli. Ces thaum lub hli tau cov duab ci hauv lub hnub ces lub hli yuav cig, los yog cig hauv lub hnub mus ntsa rau lub hli. Ces peb thiaj pom tau hais tias tsaus ntuj peb pom lub hli tawm tuaj, nws ci tuaj mus rau lub hli ces peb pom. Ces hnub xiab ib ntawd, lub hli nws yuav tig los mus ncaj lub hnub ib qho me me. Ces yog li ntawd tus duab ci ntawd thiaj ci mus rau lub hli ib qho me me, peb pom tau hais tias hnub ntawd yog hnub xiab ib. Hnub xiab ob, lub hli ho tig los mus siab me ntsis los yog deb me ntsis, nrug deb me ntsis. Ces lub hnub uas nraim peb lub ntiaj teb ntawd nws ho ci tuaj mus ntsa rau lub hli ntawd pom ntau zog. Ces peb thiaj pom tau hais tias hnub xiab ob mas lub hli nws loj zog. Ces lub hli pheej tig pheej tig pheej tig li ntawd ces peb pom tau hais tias xiab peb xiab plaub xiab tsib xiab rau mas lub hli loj zus loj zus. Ces txog hnub xiab 15 ntawd, thaum tsaus ntuj los yog thaum peb lub ntiaj teb tig dhau plaws lub hnub ntawd, ces lub hnub thiab lub hli yuav nyob tim tim meem. Ces cov duab ci ntawm lub hnub ntsa tuaj mus pom tag nrho rau lub hli. Ces peb thiaj pom lub hli cig dawb paug, hmo ntawd yog hmo xiab 15 uas pom tag nrho lub hli, yog lub hli thiab lub hnub los nyob rau qhov tim tim meem ua ke. Hnub hli nqe kuj yam nkaus, hnub hli nqe ib ntawd mas lub hli nws tig los mus dhau zog me me lawm. Dhau zog me me los yog yuav ploj nraim me ntsis, ces nws yuav nraim me me lawm ces lub hnub ci tuaj mus los pom tsis tas lub hli, vim lub hli nws tig ncig peb lub ntiaj teb. Hnub nqe ob nqe peb nqe plaub ntawd los lub hli kuj tig ncig mus dhau zuj zus, dhau tus duab ci ntawm lub hnub ntawd zuj zus, ces peb pom tau hais tias lub hli nws rov qab nqe ib sab, Rov qab tiag tiag ces yog nraim ib sab nraim zus nraim zus nraim zus. Ces thaum lub hli tag nrho tsaus ntuj los yog peb lub ntiaj teb tig nraim kiag lub hnub es tsaus ntuj rau peb ntawd, yuav tsis pom lub hli tawm tuaj lawm. Qhov no yog vij thej nyas xaj lawv txoj kev tshawb fawb lawv hais li no. Ho nyob rau ntawm peb, tsis hais peb haiv neeg Hmoob, lwm haiv neeg yus kuj tsis tau pom deb tsis tau mus ntau, yus kuj tsis paub tias lwm haiv neeg cov coob lawv ntseeg li cas, tab sis zoo li peb nyob rau lub teb chaws Nplog no, haiv neeg Nplog lawv kuj ntseeg thiab, lawv kuj ntseeg lub hli, mas tsis paub hais tias tuab hej los yog lub hauv paus hauv ntsis ua li cas los qhov ntseeg. Peb Hmoob kwv yam, mas nim no qhov peb caiv mas ib txhia kwv tij Hmoob, hnub hli tag mas hnub ntawd yuav tsis cog qoob cog loo na. Lawv hais tias cog los tsis tuaj, cog los tsis zoo, cog los tsis tau noj. No mas xyov tej niam tej txiv txoj kev ntseeg thaum ub tej laus ho qhia li cas, qhov no yog peb txoj kev ntseeg. Ho haiv neeg Nplog kuj ib yam, muab piv xam hais tias hnub xiab yim, hnub xiab yim no mas haiv neeg Nplog lawv nyob. Txawm tsis yog haiv neeg Nplog los xiab xeem Nplog, tab sis cov haiv neeg me ntawm cov neeg Nplog ntawd na, muaj qee pab qee pawg lawv caiv, hnub xiab yim ntawd lawv caiv, lawv tsis ua dab tsi li. Txog hnub ntawd ces nyob hauv vaj hauv tsev. Koj mus tseem yuav mus txib lawv ua hauj lwm los yog mus ntiav neeg ua hauj lwm los lawv tsis ua rau koj, hnub ntawd yog hnub lawv caiv. Mas xyov thaum ub tej niam tej txiv tej pog tej yawg lawv hais li cas es thiaj ua rau leej neeg muaj txoj kev caiv los ntawm lub hli, hli xiab hli nqig, muaj txoj kev caiv. Thiab peb Hmoob txoj kev yuav poj niam ua tshoob ua kos, peb yuav lub hli xiab xwb, lub hli nqig peb tsis yuav. Mas yog peb yuav muab sib piv rau vij thej nyas xaj, mas kuj sib txawv deb. Vij thej nyas xaj hais tias kev sib nraim los ntawm lub ntiaj teb lub hnub lub hli, peb yam no muaj txoj kev sib nraim tus duab ntxoo ces thiaj ua rau lub hli pom tsis tas, nqe ib nqe ob nqe peb xwb, ib xob xob peb yog vim tus duab ntxoo nraim xwb. Hais li ntawd, ho peb txoj kev ntseeg peb ho tias lub hli xiab peb sib yuav ua neeg thiaj nce qeb, ua neeg thiaj nto ntsis. Lub hli nqig tsis txhob sib yuav ua neej poob qab. Qhov no kuj yog peb niam peb txiv peb pog peb yawg lawv qhia li ntawd los rau peb. Peb kuj tsis tso tseg, peb kuj tsis tso tseg, peb kuj tseem coj. Tiam sis qhov kuv tham no tsuas tham ob peb fab, ob peb fab los rau peb xav, peb xav. Qhov twg tsim nyog peb yuav tau ntseeg, peb yuav tau ntseeg, qhov twg tsim nyog peb yuav tau tso, peb yuav tau tso mus thiab. Peb yuav tau caum luag, caum luag lub txoj kev vam meej nyob rau ntiaj teb no thiab. Peb kuj tsis txhob tso peb tej kev cai tseg thiab. Txoj kev ntseeg kuj tsis yog ib qho yuav ua rau peb puas tsuaj, qhov no kuj yog yus txoj kev ntseeg ntawm yus tus kheej hais tias qhov no zoo no ces yus ua li ntawd ces yus lub siab kaj ces hais tias zoo ces zoo xwb na. Ces tham li no. Ntawm no lawm tod kuv yuav los tham txog xov xwm kev vam meej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, hais txog tsoom tub tshawb fawb tub txawj tub ntse ntawm haiv neeg Suav. Tam sim no lawv tsim tau ib lub hnub cuav ya rau saum ntuj. Mas lub hnub cuav uas lawv tsim los no mas lawv yuav kho kom cov xeem los yog cov duab ci ntawd kom haum rau leej neeg nroj tsuag xyoob ntoo puab tsav yam muaj sia nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Mas lub hnub cuav no tsis yog ci xwb, nws tseem txawj kub li lub hnub thiab. Mas lawv tam sim no lawv tab tom kho hais tias lawv yuav tso cov duab ci los yog xeem kub, cov duab kub ntawd, cua kub ntawd tuaj mus rau yam uas muaj txoj sia nyob hauv lub ntiaj teb no npaum li cas, mas thiaj ua rau leej neeg muaj lub dag zog zoo, nroj tsuag los hlob mos nyoos tuaj. Mas tam sim no Suav lawv tsim tau lub hnub cuav no lawm. Mas tam sim no lawv tab tom los mus kho qhov li kuv hais tas los no kom lub hnub cuav thiab yam uas muaj txoj sia nyob hauv lub ntiaj teb no tau txais txiaj ntsig. Thaum muaj lub hnub cuav lawm, txhua tsav txhua yam nyob rau lub ntiaj teb no tau txais txiaj ntsig, es kom leej neeg los muaj lub dag zog zoo, nroj tsuag xyoob ntoo los kom hlob mos nyoos tuaj. Mas qhov xov xwm no kuj yog ib qho xov xwm zoo uas peb hnov thiab peb yuav tau pom sai sai rau lub neej tiam tam sim no, tsis yog tseem xav hais tias yuav ua li ntawd xwb, niaj hnub nim no Suav yeej ua tau lub hnub lawm, tiam sis vim lawv tseem yuav kho kom haum rau leej yam uas muaj txoj sia nyob rau hauv lub ntiaj teb no xwb no na. Ces muab tham li no tuaj rau peb sawv daws tau mloog, peb npaj siab saib rau xyoo tom ntej, ntu tom ntej, thaum twg lawv pab kaj tawm los yog lawv tua lawv lub hnub cuav no rau saum ntuj lawm, peb mam li rov qab mus tshawb coj los mus tham rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws tau mloog. Yog li no hnub no los yav tom ntej, kuv tus channel no kuv kuj yuav mus tshawb yuav mus nrhiav txoj kev vam meej, hais txog kev tshawb fawb qhov tseeb nyob rau lub ntiaj teb tam sim no, uas yam peb ntseeg yav tag los tab sis peb tsis paub peb tsis pom hnub no los yav tom ntej. Es tsoom tub txawj tub ntse lawv, lawv mus tshawb tau los nrhiav tau lawm, yuav muab coj los tham ua ntu zus rau hauv no rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tau mloog. Tej kuv tham tas los no, leej twg ho tsis ntseeg los nej mus tshawb. Kuv tham lawm no mas txhawm rau tej niam tej txiv uas nej tsis muaj sij hawm mus tshawb, nej tsis muaj sij hawm mus nrhiav, ces nej los mloog xwb. Ho leej twg ho tsis ntseeg los nej mus ntaus, nej mus phim, mus ntaus mus tshawb rau hauv Google na, Google. Suav lub hnub cuav, koj tshawb li ntawd, lub ua li no Askiv, lub Meskas kuj ib yam. Suav lub hnub cuav, koj tshawb mus na. Ntawv Suav dab tsi kuj xij, ntawv Thaib dab tsi kuj xij. Thiab yam uas kuv tham tas los no, hli xiab hli nqe, nej mus tshawb rau hauv, yog nej ho tsis ntseeg kuv, nej mus tshawb rau hauv. Nej ntaus hais tias yog vim li cas ho muaj hli xiab hli nqe, ntaus ua lus txawv teb chaws. Nej yog neeg dab tsi, nej xav paub ntawv dab tsi nej ntaus. Tam sim no tsis hais cov tub nom tub tswv, cov tub txawj tub ntse, tub kawm ntaub kawm ntawv, txhua leej neeg, cov lawv tshawb pom lawv puav leej tham. Ntawm kuv tus kheej kuv tham no los kuv mus tshawb pom tom lawv li coj los tham rau peb sawv daws thiab. Es kom peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg cov ho tsis muaj sij hawm mus tshawb, es nej peb niaj hnub mloog peb Hmoob cov YouTube los nej kuj tau hnov thiab. Es thaum nej hnov nej ras kiag lawm nej xav paub tseeb, xav pom xav hnov tiag tiag, txhob yog peb cov Hmoob, es yog lwm haiv neeg lo lus hais li lawv hais li cas nej kuj mus tshawb. Vim peb cov neeg, peb cov Hmoob no mas niaj hnub nim no peb muab ua lwam kawg qhov khej. Peb hais dab neeg los peb muab hais kawg, peb hais dhau kev dhau cai. Peb ua movie los peb muab hais, peb muab ua dhau kev dhau cai. Peb muab tham lus los peb muab tham dhau kev dhau cai lawm ces tus tham qhov tseeb los lawv tsis ntseeg lawm. Tus tham qhov cuav los zoo li qhov tseeb, qhov tseeb los zoo li qhov cuav. Mloog ces tsuas mloog los hnub los hmo, mloog thaum noj mov, lub qhov ncauj ho noj lub pob ntseg xav hnov, es tsis muaj sij hawm ces coj los mloog xwb. Mas vim peb muab ua dhau kev dhau cai lawm. Yog li no ces thiaj hais tias peb tseem tham tej yam muaj nuj nqis los tej niam tej txiv yuav tsis ntseeg lawm. Tej no yog saum YouTube hais lus saum huab cua ne, ces yeej muaj coob tus thiab hais lus tseem ceeb, ua movie tseem ceeb, hais dab neeg tseem ceeb, tham lus tseem ceeb los vim peb muab tham ua luj ua liam lawm ces yog li no ces cov tseeb cov cuav sib chab sib chaw ces ua rau tej niam tej txiv lawv tsis ntseeg lawm, tsis ntseeg peb sawv daws lawm. Peb cov tub txawj tub ntse tam sim no los ua rau lawv ho tsis ntseeg li lawm thiab, vim cov tseeb los muaj cov cuav los muaj ces tsis paub tias qhov twg yog qhov twg lawm no. Ces thiaj muab tham no rau peb sawv daws. Hnub tom ntej no kuv yuav los tham txog tsoom tub tshawb fawb, lawv tshawb pom, lawv ntaus nqe, lawv vij cais hais tias 2020 los yav tom ntej ne peb lub ntiaj teb no yuav tshwm sim dab tsi no na. Kuv tham txuas ntxiv daim tom ntej no. Leej twg nyiam txog fab no ho pab subscribe, pab kod tiv tam, tus ho tsis tau nias los pab nias, ces peb sib cog sib koom, kuv tham los nej pab mloog no na, mas kuv thiaj muaj siab tham thiab os. Ho leej twg ho tsis nyiam txog fab no los tsis ua cas, tshuav ntau yam lwm daim, yam twg yus nyiam yus mam tau, yus nyiam yus mam raws, yus tsis nyiam cia li na. Ces thaum kawg no thov kom nej tsoom neej txhua tus tsuas ntsib txoj kev rov qab nyob zoo, ua tsaug ntau.